Institute of Business realiza jadi siung badala ruanulu resingida. Judisium periodu tinan rihun rua ruanulu resin rua nebe hotema, sai judisiariu nebe iha kompetensia integridade nebe as iha era digitalização, ne halau iha salão IOB Fomento 2. Reitor IOB Pedro Miguel Barreto Ximenes encoraza na fatem ba estudante judiciário sira atu na fatem hatudu comportamento nebe diak iha publiku na sociedade. Sim, cerimônia oine, sim, cerimônia judiciário ba estudante sira nebe ma kusi grau mestrado, licenciatura, diploma 3 no diploma 2. Nebe ma acabo na ser nestudu iha tina 2022 e dane ba etapa primeiro nia. E total hamutuk nebe ma kuhin ita halo judiciário hamutuk 313 atus tolu sanul resin tolu kusi atus tolu sanul resin tolu ne iha emana in sanul resin hat nebe ma kusi nivel mestrado iha ema atus rua lima nulu nebe ma kusi nivel licenciatura no mos restante ni usi diploma 3 no diploma 2 usi sira nebe ma dadus nebe ma kami heta usi atus tolu sanul resin tolu ne quase 45% ma que estão no serviço, enquanto 55% se dá o que está no serviço. Se não vê, ma que está no serviço para aqui, ma que se contabilidade, né? Não vê, ma quase 60% não está no serviço. Ao sentar nele menos, mas se não é simples de. Sai ema, não vê, ma que o Hano em dia, o Liafuang Midar, o Hahalok dia. Respeito ema selo, também quando está cada ema respeita, ita tem que ser respeito o lucro ema selo. Né primeiro, segundo, sempre a tudo que está e a vontade a tu aprende. A cara que a tu ralo e respeita e morro todo. Né, segundo. Terceiro, uma disciplina. E a qualquer serviço ser direito a ralo, disciplina e la bele envolve e a acto ser a nevema que bele estraga ser nia, não mos instituição nia. A nessa corrupção não mos ser ser lockdown. Além de né, estudante finalista Miguel Amaral Pires da Silva agradece, também bele finaliza processo estudo né Rodiak. Ida, hau agradece bot ba aman meromak, tambah ya tulun hau bele finaliza hau ni estudo ya master, manajemen ya proses naruk, tambah hau servis ya institusi PNTL atau kapasitas hau ni ang hau di servis po widane, Rodiak. Tambah nih maka institusi for tempo bahau. Kau di kontinua hau ni master iha IUB, komesa 2019, finaliza ohin espera kata kuat nih hau hetan durante nih bela kontribui ba institusi kau di servi pobo idane nakonu hodomi. Esperan sabah futuru fokorazen bay mahutu kata istuda la fo la iha limitasaun. Esforsu na fatin atu ita bela kontribui ho matenek ho buat nebe kita hetan, ho di serbi ita niya pobo, ita niya nasau, ho diak, lahareba niya mai hosi, grupo ita nebe. Obrigado. Estudante finalista nebe halau judisium composto si Faculdade Economia, Informática ho Turismo, ba programa D2, D3, ho programa Licenciatura no Mestrado. Juliana Soares, Marito da Costa, Gemen.